6. käik. Tere, ilusat laupäeva õhtut, kallid rallisõbrad. 6. käik rallipodcast läheb eetrisse, kui sõidetud on 14 kiiruskatset hooaja esimesest rallist Monte Carlos, täpsemini hetkel veel Prantsusmaal, ja juhib meil seda pidu Thierry Neuville. Läks siis viimase katsega juhtima. See esikoht on siin 3 mehe vahel pendeldanud. Neuville, Ogier ja Evans on meil esikolmik. Evans on natukene 2 eelmisest mehest maha jäänud ja Ott Tänak hoidmas siis 4. kohta ja viimas endale koju 4. koha punktid laupäevast, kui ta homme finišeerib. Homme, tuletan meelde, veel punkte mängus, sellest kõigest saame täna rääkida. Saatejuht Gunnar Leheste ja minuga kohe liitumas ka Roland Poom. Jaan Martinsoni hetkel veel kätte ei saanud, proovime saate jooksul uuesti, seikleb tema jälle kuskil traktorite taga, hetkel levist väljas, aga loodetavasti saame kätte. Kuulame ära, mida Ott Tänak rääkis Jaanile lõunase meediatunni ajal, kui ta hoidis 4. kohta ja hoiab ka praegu 4. kohta. Ott Tänak, Monte Carlo ralli laupäeva hommikul said ennast kenasti jooksma, eriti 2.-3. kiiruskatsel, mille sa võitsid, et auto on hea ja oled sellega juba kohanenud? Ma arvan, et kohanenud on natukene võib-olla optimistlikult vara öeldud üleüldiselt. Eks me katsume areneda ja ega meil ümberringi väga palju võidusõitu ei ole, et siis on iseenesest võimalik üritada leida erinevaid suundi. No seal ees mehed ikka suruvad täiega, et ei saa öelda, et nad nüüd endast maksimumi ei annaks ja sa sõidad nendega võrdselt, võidadki. Jah, eks see nii on, aga eks ta peaks kindlasti natuke stabiilsemalt tulema, et ilmselgelt eks ralli start oli raske. Ei olnud hästi ette valmistanud, eks meil oli vähe aega ja nii ta on, et see esimese ralli rõõmud uue autoga on alati keerulised ja eks minu enda viga kindlasti maksis päris kallist raha. Rääkisid siin, et kiiretel sektsioonidel on see auto väga hea, aga tehnilistel mitte nii väga, et millest see tingitud on? Ei, auto on okei, aeglastel ka, lihtsalt see nii-öelda, kuidas siis öelda, mis see eesti keeles võib olla, et eks see mootori või ALS on selle asja nimi, et aeglase peal on temperatuuriga probleeme ja siis miskipärast just see auto hetkel kannatab, et hetkel ei osata nii-öelda tagasisidet anda või ei ole nagu täpselt aru saama, mis see põhjus on, et miks me just nii palju sellega hädas olema, aga eks näis, ehk saame targemaks. Aga seda viga on võimalik ikka järgmiseks ralliks parandada? Ei oska, eks siis näis, mis see lugu on, et eks ta üleüldiselt on siis igas meeskonnas on olnud keeruline teema, et see on nii-öelda väga täpselt reglementeeritud ja raske on nagu head asja saada, aga kindlasti ütleme, et midagi ei ole võimatut, et kõik on võimalik. Tänase järgi kas lootus, et pühapäeval korralik sõit teha ja häid punkte koguda on suurenenud sul? Kõigepealt peame pühapäevani jõudma ja siis vaatame, mis pühapäev toob, et eks pühapäeval jälle uued katsed. Sellised olid siis Oti jutud lõunapausi ajal. Õige varsti peaksid vähemalt kirjalikult jõudma need jutud ka Jaanini, kes need Nitsast sisse toksib või siis meile toimetusse. Viimati, kui Jaaniga päeval rääkisin, Jaan jälle palus arvata, et mis on tema hetkekiirus, isegi 20 kilomeetrit tunnis oli ja hakkas tema juba Nitsa poole sõitma, sest muidu oleks hommikul võib-olla kohale jõudnud. Ma tegelikult ei kujuta ette, kuidas kogu karavan nüüd Monte Carlo poole hakkab täna õhtul sõitma. Jaa, tere minu ka. Ma ei tea, kus sa oma selle saate loogikaga oled, kus salvestad, aga jaa, ma ei tea, see saab olema päris huvitav. Kui palju seda neid protestijaid seal veel on teede peal, ma isegi pole kursis ausalt öeldes praegu. No päeval oli ikkagi umbes veel, kui Jaan helistas. No ma nägin mingit ägedat või naljakat tweeti, vist oli Gustav Kruda poolt, et
et ma ei määleta, olid põllumehed, siis tahtsid seal, mõtlesid, et peaks panema katse ka veel kinni, et siis saaks rohkem tähelepanu natuke, et mingid huvitavad mõtted on seal kohalikel põllumeestel. Jaa, õnneks nii kaugele pole veel jõutud. No kuidas tänast päeva oled nautinud siis? Kuule, ma pean ütlema, et täitsa meeldiv oli vist, et võib-olla eile oli kuidagi sellist powerit natuke endal sees rohkem ja kuidagi uus hooaeg algas, aga ega ei saa kurta, täna ikkagi algas ka kohe sellise väikse actioniga ja eks seda juhtumist mingid momente ikka terve päeva jooksul kogu aeg oli, nii et ma arvan, selline suht mõnusa tempoga päev tegelikult oli. No Otil 10 punkti on juba taskus, eeldame, et ta homme ikkagi finišeerib. Evans ütles nüüd viimases katselõpu intervjuus, et ega homsele tuleb minna vastu nii, nagu algaks uus ralli. Oled sa sama meelt? Jaa, tegelikult olen küll. Ma mõtlesin, et kas ma olen või ei ole. Ma pigem olen küll, sest tänased punktid on ju nüüd lukus. Kusjuures siin ma pean ära lisama selle Neville'i ja Ogieri võitluse. See oli, ma arvan, üks asi, mis selle päeva nagu nii lahedaks tegi siin õhtul, et seda oli lust vaadata. Aga selles mõttes ma olen nõus lihtsalt väikse sellise nüansiga, et see, sa pead ju päeva lõpuni ka tulema, et sa ei saa nüüd täitsa lolliks minna ja olla kindel, et need 10 punkti kodus on. Aga homme hakkab uus päev punktide mõttes tõesti, et selles mõttes, kui me sellest vaatest praegu vaatame, Oti 10 punkti ei saa nagu kurta, tegelikult on ju päris okei. Et homme veel 12 punkti laual võimalik võtta maksimaalsena, ilmselgelt ei lähe seal maksimumi võtma, aga kui ma arvan homse päeva proovida lõpetada seal, ma ei tea, top 3 sees, oleks juba, ma arvan, päris kõva sõna, sest tänase kokkuvõttes oli Ott 3. Kaotust Ogierile 34 sekundit ja Neville'ile 49 sekundit, Elfin Evanses 1,6-ga. Et tegelikult ma arvan, et homme nagu võistluskohta on päris kõvasti Otil just Evansiga. No vaatame tänase päeva lõikes. Tänase päeva totaalne ebaõnnestuja, kui nii võib öelda, on see mees, keda me juba eile siin maailmameistriks kuulutasime, Elfin Evans, kaotas siis Neville'ile päeva lõikes 51 sekundit. Uskumatu. Müstika. Täiesti müstika ja see oli ka tema enda jaoks müstika. Ja mingit silmaga nähtavat või vähemalt avalikult välja öeldavat tehnilist riket ju mehel ei ole. Me ei tea, mis tegelik seis on. Ma ei taha siin jälle nagu mingisugust sellist eeldust teha, aga see on see natukene, millest me rääkisime eile või üleeile. Et Evans on see mees, kes võib saada hästi minema, aga kas laupäeva õhtul või pühapäeval ta lihtsalt vajub ära. Et kui teised, nagu võtame Ogieri, et ta nagu see graafik läheb aina ülesse, kuidas ta suudab pushida ja tagasi võidelda ennast ja ralli lõpeb. Siis, kui ralli läbi on, siis minu eest Evansi ralli oleks lõpetada siis, kui ta algab. Et ta on alguses kõva ja lõpus ta lihtsalt väsib ära. Ta ütles ise ka, et ta saab aru, et see katse pole ideaalne, aga nii suur kaotus, et see on täiesti nagu ebanormaalne ja ega ongi. Nõustun temaga täiesti. Ja totaalne õnnestuja tänasest päevast loomulikult Thierry Neuville sõidab nii, et nägu on nalja täis, muigab, kui katse lõpus oma aega näeb, et mees lustib. Minu mõist täna hommikul see 9. katse lõpp oli lihtsalt nagu üliheadus. Tüüp tuli lõppu ja öeldi, et kuule, et Ogier on ka sest praegu, ma ei tea, 20 sekki taga on ja splittida ja see tüüp lihtsalt nagu muigab ja nagu ma ei tea, kus see tuleb või mida teised teevad, et ma lihtsalt, tundub, et kõik klapib ja Gravel Crew on head tööd teinud. Tegelikult täna oli seda päris palju näha, kus Gravel Crew info oli täpsus. Isegi info oli kõigil kindlasti õige, aga see täpsus ja täpsuse all ma mõtlen, et kas kurvi algusest hakkab näiteks jäine koht või et sa paned, ma ei tea, ma toon näite, parem 5 pluss jää, et kas see jää hakkab algusest, kas ta on keskel või kas ta on lõpus, et kui hästi see seal ära detailidesse kirjeldatud on. Ja me näeme Munsteri 3. aeg 9. katselt, et see ei ole ju tegelikult nagu nii-öelda normaalne ja Munsteri päris kiirus, et see oli lihtsalt nagu, tal oli 2 softi, millega ta võitis, pluss
ma arvan, et see gravel crew töö oli üli hästi tehtud ja no Neville'il oli kõik täna mega lihtsalt, et kõva töö, noh, ei saa üldse midagi halbade kohta öelda. No Dirtfish, rallimaailma siis number 1 meediakanal tänasel päeval on lausa terve artikli pühendunud sellele, et ilmselt see gravel crew info täpsus saabki sellel rallil otsustavaks ja ma arvan, et tänane päev selle tõestus ka oli. Ja aga ma arvan, et ega Monte võibki nii kokku võtta, et kui meil ei ole täna vähe selliseid traditsioonilisi Monte olusid, siis vähemalt on need mingid lõigud ja mingid kohad, mis tegelikult toovad neid Monte nüansid ikkagi sisse, et gravel crew olulisus. Et selles mõttes see teeb ikkagi nagu omamoodi selle Monte Carlo-likuks ralliks, kuigi meil seda lund ja jääd ei ole nagu võiks olla, nii et sellest poolest nagu, ma ei tea, tuleb tänada seda kruusa, mis ja veidi jääd, mis seal teedel on. No kui tänase päeva suurima draama peaks välja tooma, siis no Munster vast oli kahju mehest, et ta teekond niimoodi kurvalt lõppes, et rajapiirdes ta jäi ja teele tagasi, ma ei tea, kas praeguseks on saanud, aga päris kauaks ikkagi kõrvale jäi ja katkestama pidi. Sellest tõesti kahju, sest ma arvan, et kõigile nagu ootamatult hästi tegelikult siin tuli. Et ma ei tea, võtame kas või katse enne, kui ta pidi katkestama Mikkelsen Formaux selja taga. Et ja Elfinist 5,6 sekundit taga 21 kilomeetri peale, mis on ülihea tulemus. Katsevõitjale 9,8 sekundit kaotust, 0,5 suurusjärgus katsevõitjale kaotust. No see on nagu ülihea koht, kus nagu edasi minna. Tegelikult on minu jaoks ta nagu täiesti üllatus olnud siiamaani. Ja no see väljasõit oli selline väga-väga halbade asjade kokkulangemine, et tegelikult auto jäi terveks. Ta lihtsalt jäi kinni sinna, ta oli asfaldi peal ja 2 ratast kergelt asfaldi pealt möödas ja ta oli kinni seal kõhu peal, et aga noh, ütleme siis, et las õpib vigadest. Et vähemalt ma arvan, et ta on jätnud nagu positiivse mulje endast. Jaa, no tegelikult võiks ju ka draamaks nimetada seda, mis Otiga hommikul juhtus, et siis kui esimene katse peale hakkas, meile näidati kaadreid hommikust. Jõle kahju, et neid hommiku intervjuusid enam ei ole, et selle, mis hommikul toimub, selle info saamegi alles siis kätte, kui katse algab. Ja venda tõmmati Parc Fermeest boksi nööriga. Ma nägin ka seda klippi aga ma ei saanudki täpselt aru, kas see oligi mingi, mida ta pärast siis 9. katse lõpus kirjeldas, et vahepeal mootor töötab ja vahepeal ei tööta, et ma ei saanud täpselt aru, et mis see error seal oli, ma ei tea, sa said või? Ei, aga kõlab ohtlikult, kui vahepeal töötab ja vahepeal ei tööta. See pigem kõlab ohtlikult, jah. Õnneks ei ole katse peal seda juhtunud, jumal tänatud. Aga see nägi välja selline, sest meil ei olnud tegelikult infot ka selleks hetkeks, et kas ta nagu jõudis katsele või jõudis servisest välja, et ma korraks ka juba mõtlesin, et paar lööki nagu vist ei vahele siin pumbal, aga õnneks siis tuli juba kohe klipp, et mees sõitis servisest välja ja kõik oli hästi, et draama oli, igal juhul see oli siin korraks 10 sekundit draama. Enam-vähem samal ajal tuli ka Twitteris WRC.com-i ametlik teadeanne, et Otil hommikul see jama oli, aga siis ma hakkasin mõtlema, et ega tegelikult oleks saanud ju Hyundai selle teatega varem ära teha, eks nad kasutavad ka nüüd seda hetke ära, et hommikul enam intervjuusid ei ole? Ilmselt küll, jah. Meil ju see, nende uus sotsiaalmeedia tegelane vist on see Seep Scott, kes 2 aastat on pidanud meie Rally Estonial tulema meie telki podcasti tegema. M-spordist tuli üle siis, et peab tema käest küsima. Peame Lätis ette võtma mehe. Võtan ta Lätis ette, sest ta oli junior WRC sotsiaalmeedia tegelane, kui mina sõitsin. Nii et koos saanud seal käia ja teha küll, nii et ma võtan ta ette. Aga kui Oti tehnilistest küsimustest veel rääkida, siis andis siin vahepeal signaale, et kui on kiire katse, siis autole sobib nagu paremini ja kui on aeglane, siis jälle nagu vähem. Saad sa nüüd aru, mis
kuidas see nüüd mootoriga seotud on ja mis ta nüüd siis täpsemalt mõtles? Pean ausalt tunnistama, et ei saa ja ei saagi. Et ütleme, kus nüüd ajakadu tuleb, see ei ole kindlasti tehnilise probleemiga seotud. Tehnilise probleemiga olid seotud siis see üldse esimese katse ja mingil katsel oli tal veel äkki oli kolmas katse korraks see gaasipedaali teema nii-öelda, mis see engine mappinguga seotud oli. Aga rohkem, nii palju kui mina olen aru saanud, tehnilist probleemi katse peal olnud ei ole. Ja noh, see kaotus üldiselt on lihtsalt harjumine ja võib-olla auto selline peenhäälestus enda järgi. See, mis nagu tehniline probleem seal rohkem taga on selle mootoriga, mis siis ka täna hommikul oli, see on juba, see pole katse peal häirinud. Niimoodi olen vähemalt mina aru saanud. Aga üldiselt on tema nagu katselõpu intervjuud ja lõunane intervjuu ka selles mõttes julgustav, et ta tõsimeeli usub, et siit läheb ainult paremaks. Vähemalt autoga kohanemine. Jaa, ma arvan, et selles mõttes Monte on nagu nii selline spetsiifiline ralli, et siit nagu üldse nagu täna teha mingit järeldusi on mõttetu. Rootsi, et noh, kui me võtaks eelmise aasta näiteks, kus Ott vist oli M-spordiga Monte 5 äkki Rootsi võita, no mida me järeldusi teeme sellest? Järeldusi on meil mõtet siis teha, kui me oleme seal nii-öelda need kruusahooaeg hakkab. Et ma arvan, et siit ilmselgelt läheb paremaks, sest ega see Monte ongi selline nagu ta on. Ja minu meelest ega statistikat vaadates, ega Monte ei ole väga Otile sobinud, seda muidugi 2017 hea tulemus oli 3. ja 2019 vist oli ka teine äkki. Et need on ta karjääri jooksul 2 head tulemust Montest, aga ega muidu Monte talle nagu nii väga minu meelest sobinud ei olegi. Jaa. Rääkides siis homsest, ma arvan, et see saab olema üks läbi aegade vaadatumaid pühapäevi, sest juba sellepärast, et tahaks näha, kuidas nad selle punktisüsteemi nüüd ekraanile kuvavad. Üks asi on see, et me peame endiselt ju jälgima seda lõppjärjestust või kas peame? Seda üldist järjestust? Ma arvan, et ei no eks ikka jälgime loomulikult, sest ikka kes see ralli võidab on, sest ma ei taha uskuda, et siin juhtub. Samas ei tea. Ikka ei, aga vaata, kui nüüd kohad vahetuvad, siis punktid ju selles mõttes ei vahetu. Okei, väga suurt vahet ei ole, kes seal 3. kohal seisab, aga punktid saad sa ikkagi laupäeva järgi. Jaa. Tõenäoliselt, panuse ma teeksin see, et Ogier ja Neville ikkagi ralli mõttes vahetavad kohad ära, et Ogier suudab selle võidu võtta. Aga see ongi siis, et Neville pani 12 punkti täna lukku, on ju? Ja Ogier saab, 10. On võimalik saada Ei. Neville'il on 18 punkti lukus ja Ogier'il on 15 punkti lukus. 18 ja 15 oli. Ja Evansi 13. Ja homme saab võitu 7. Homme on 7, 6, 5, 4. Plus power stage. Et see läheb 3 punkti ahel. See võib juhtuda nii, et Ogier, kas Neville, et Ogier võidab ralli ja Neville saab rohkem punkte. See võib ikkagi lõpuks olla, ma ei tea, homne päev saab olema kõige põnevam pühapäev, mis on kunagi vist olnud, kui ma olen rallit jälginud. Ma olen üli excited juba homme kell 8 telekas olemast, et lahe saab igal juhul see olema. Ja see võib tuua juba kohe ära selle, et järelikult on midagi õigesti tehtud. Vähemalt on tehtud pühapäev põnenud. Kas see on õige lahendus või kas see on aus lahendus? No seda vaatame kunagi hiljem, aga põnevus on kohale toodud. No jah, homme ma ütlen, et võib isegi Katsuta olla tegija, teoreetiliselt, kui ta hommikul kohe suruma hakkab. Jaa, sest Katsuta rääkis seda kohe minu meelest peale oma väljasõitu, et tema keskendub pühapäeva peale. Mis tähendab, et ta tõenäoliselt on õhtuti hotellis vaadanud homsed 3 katset on boardi lõputult, kordades rohkem kui teised mehed. Ta ettevalmistus võib-olla pühapäevaks on kordades parem kui teistel meestel, kui ta oleneb, mis reffid tal on, kas tal on mingid head reffid võtta. Ja ma arvan, et praegu see SS14 tänane viimane katse ka, 4. aeg, Otil 1,8. Et kui ma ütlesin, et Tänak ja Evans võiksid homme hakata kõvasti 3. koha peale võitama, siis Katsuta on nendega täna päeva kokkuvõttes täpselt samas augus. Eks seal võib olla Tänak ja Evans Katsuta, kes hakkab 3. koha peale paugutama. Et tegelikult on homme
ülipõnev, esimese teise koha peale käib võitlus ja siis homse tulemuste järgi kolmanda, neljanda, viienda koha peale käib võitlus, et no, see peab põnev olema. Ja kui Munster tagasi ei tule rajale, siis Katsutol on kõige puhtam tee. Jaa, aga Munster, kuna pühapäeva punktid ikkagi, siis ta kindlasti tuleb, sest auto oli terve. Ja. Ja seda meil enam ju Montes ei ole, et mingi teatud arv asju, neid piloote võib tulla pühapäeval tagasi. Kunagi oli, aga minu meelest vist seda, tead, ma isegi ei mäleta, aga sest praegu oli minu meelest see teema, et üldse rallile peale lasti 40 autot ja mitte rohkem, et sealt juba kraabiti kõvasti neid maha. Et äkki see juba nii-öelda lahendas selle pühapäevas ära, mis muidu tavaliselt tehti. Peab selle üle vaatama, ma ei ole praegu kindel. Aga davai, lähme küsimuste juurde. No davai. Jätkuvalt siis 6 kaik@delfi.ee ootame kuulajate küsimusi ja homme meil tuleb siis välja anda üks auhind, milleks on Timo Anise välja prinditud pilt Monte Carlost. Timo Anis siis on meil teinud tublisti siin rubriiki 10 kaadrit. Väga lahedaid jäädustusi on ta sinna valikusse nüüd juba täna tuleb 3. päev pannud, tänast artiklit veel ei ole, aga tuleb ja siis nii ongi. Heiki küsib, päris pikk sissejuhatus, hiljuti oli ETV ekraanil saate Rakett esimene osa ja seal oli osalistel muuhulgas ülesandeks vaadata maketil olevat rada, sulgudes raadikatse ning valida välja 4 kiiruslegendi vahel, milline vastab tollele rajale. Mõnel osalejal õnnestus ka õige valik teha, aga pigem tundus see selline juhuslik valik olema. Küsimus Rolandile, kui ta peab, vaadates rada maketil ja nähes legendi, valima rajale vastava legendi, siis kui kerge või keeruline sellise valiku tegemine on? Mina sain alustada küsimusest aru, kas sa said? Ma sain. Ma ei ole seda osa vaadanud, vahel ikka juhtun seda Raketti ka vaatama. Aga kui peaks, ma ei tea, puht hüpoteetiliselt, kui ma oleks siis seal Raketi saates olnud ja oleks pidanud seda lahendama, siis väga lihtne. Ja kindlasti ma saaksin selle kohe leitud. Lihtsalt tuleks, kaks erinevat nii-öelda koolkonda on, üks on see nii-öelda kiiruslegend, teine on nii-öelda kurvi raadiuse järgi ja enamasti see siis on, et ühel on 6 kiire, teisel 6 aeglane. Et ja visuaalselt ma näeksin kohe enda legendi järgi, kiiruslegendi järgi nagu ära selle, mis see loogiline oleks ikka. No olgu. Ingmar küsib, mäletan lapsepõlvest, et autoga sõites kõige räigem kuritegu oli laetule põlema panemine pimedas. Siis sai isa käest uut ja vana. Vaatan, et ralliautodel on mõnel ikka päris eredad valgustid kaardilugejal, näiteks Martinil. Samas Ogier autos on see tuli üsna hämar. Kas see tuli on häiriv pimedas sõites ja kui palju see mõjutab? Rolandil on kindlasti oma kogemustest mõni lugu selle kohta rääkida. Kas sõitjal on ka valgusti või on rooli peal olevad nupud kõik nii selged, et isegi pimedas saab vajaliku nupu vajutusega hakkama? Ka mina olen väiksena kuulnud, et tuld põlema ei tohi autost panna, et muidu on kohe avariid olemas. See vist oli lihtsalt selline väike hirmutamine kunagi. Aga üldiselt kaardilugeja tuli on selline nagu spotlight, mis tuleb, me ei ole siin videopildis, ma ei saa käega näidata praegu, kui ikka talle tuleb, aga Gunnar, sina näed, et ta tuleb nii-öelda laest ikkagi siia ütleme rinna kohale välja, et ta ikkagi valgustab suht ainult seda vihikut see. Nüüd sõitajaks on ka mingisugust valgust vaja tõepoolest ja nüüd oleneb, kuidas mingi tootja mingit lahendust teinud on. No mina saan tuua lihtsalt näiteks M-Spordi Fordi näitel, kus oli minu meelest nagu kõige paremini see lahendatud, et üleval oli nagu selline laes oli selline neoonvalgus, sinine. Nagu ma ei tea, kui sa ööklubis kuskil näed, et mingid tegelased ei saaks seal süstida ennast, sarnane valgus on laes, mis tegelikult on selline hästi kerge. See ei häiri sind, sa isegi ei saa aru, et see seal laes põleb. Ja all konsoolis ja roolinupud on, siis hakkavad selle valguse peale helendama kuidagi. Ühesõnaga, selline lahendus. Ja see töötas nagu, see oli minu parim lahendus, mis ma näinud olen, sest
see ei häirinud kohe üldse. Et kui mingisugune päris valgus kuskilt tuleks pimedas, siis see kindlasti häiriks, aga ma ei ole isegi kohanud, et mõnel tootjal oleks see asi lahendatud niimoodi, et mingi suur valgustus oleks nüüd konsooli peale pandud või et rooli pealt näha, et üldiselt rooli peal on siis võib-olla juba nuppude taustavalgustus näiteks pandud. Jaa. Tõnis esitab küsimuse, millele ma ise olen mõelnud, aga ma mõtlesin ka vastuse välja, miks see nii ei saa olema, aga eks me näe homme. On pandud kahtluse alla, kas osalist hooaega sõitvad piloodid, eelkõige Ogier ja Rovanpera, kuuled sa ikka, jah? Jah. Sa kuidagi hangusid ära. On nõus abistama tiitilnõutlejatest põhisõitjaid. Mis arvate sellisest mõttekäigust, kui näiteks osalist hooaega sõitev piloot on laupäeva õhtuks soliidse vahega esimene ja hea hoog sees, ütleme Ogier on küll teine, siis pühapäeval laseb ta hoogu nii palju maha, et pühapäevaseid max-punkte ja power stage punkte ei püüa ja jätab need oma võistkonna põhisõitjale, mis tähendab seda, et laupäeva õhtul, kes on liider, siis osalist hooaega sõitev piloot saab ralli võidu ja 18 punkti, aga tiitlit püüdev sama tiimi põhisõitja näiteks 15 punkti laupäeva ning 7+5 pühapäeva eest. Tõenäoliselt huvitab osalist hooaega sõitvat pilooti ralli võit rohkem kui sellelt saadavad maksimumpunktid ning tiitlinõudajast tiimikaaslane saab maksimum lähedased punktid etapilt. Mõlemad peaksid ju rahul olema, ajaline sättimine võib muidugi keeruliseks minna, aga teoorias on võimalik. Ma mõtlesin ka selle peale, et kui nüüd Ogier laseb pedaali lahti ja laseb Evansi mööda, on see tundub see reaalne või ikkagi tiimi punktid on nii tähtsad, et seda ei hakata tegema? Vaata, me rääkisime sellest tegelikult neljapäeval ka, et kas Ogieril üldse saaks öelda, et lase Evans mööda, sest Evans peab hakkama punkte koguma, et jätta üldse mingisugune võimalus tiitli peale sõita, et seda peaks hakkama kohe tegema esimesest etapist peale. Võib-olla oleks seda pidanud juba täna siis tegema. Sest meeskonna punktid oleks samaks jäänud, Evans oleks saanud täna 2 punkti rohkem lihtsalt. Täna ei tehtud. Täna ei tehtud. Kui seda teha homme, räägime jälle seal ühest punktist, 1 punkti vahest on 7-6-5. Et kui seda täna ei tehtud, siis seda ei tehta ja tõenäoliselt see näitab ära kohe selle, mida me saame ilmselt ülejäänud hooaja nägema, et kui Ogier või Rovanpera sõidavad, siis nad ei pea hakkama Evansit mööda laskma. Ma olen 99% kindel selles, et kui seda täna ei tehtud, ma ütlen ka, et täna oleks seda tobe teha, sest ta on nii võidu sees, on ikkagi tootja tahab võita. Et järelikult seda ei hakata tegema ka. Aga ma arvan, et kui Mikkelsen oleks näiteks 3. kohal, siis see oleks täna ära tehtud. Mikkelseni puhul küll, sest Mikkelsenil on see läinud, ma ei tea, mingi 3 rallit on ju, Mikkelsen on nagu selles mõttes ongi see mängija, kes paremal päeval ta ongi selle jaoks, et ta võib-olla saaks mingit switchi teha kellegiga või kellegi punkte ära korjata. Aga ma arvan, et Ogieri ja Rovanpera puhul ongi see lugu, et neile ei hakata ütlema, et lase Evans mööda ja tegelikult see võib saada ka võib-olla Evansi jaoks nii-öelda põhjuseks, miks ta maailmameistriks ei peaks saama. Sest ilmselgelt, et maailmameistriks tulla, siis mina vähemalt arvan, et selle jaoks peaks ka nagu meeskond koostööd tegema. Jaa. Kallel on küsimus, Kallel oli eile ka meil üks küsimus. Eelmisel aastal käisin välja mõtte, et teie saate rehvi taktika valik tuleks Rolandi poolt ja siis võrrelda, kuidas see läks kokku tiimide valikuga. Nii et Roland ütleb, mis on parim valik homme hommikul rehvi taktikaks? Siin ei olegi tegelikult hästi lihtne peaks olema see, et softid, nii palju kui on. Mitte super. Mitte super soft. Ja kui nüüd on huvitav see, et kui ei ole võtta uut softi, siis kas kasutada kasutatud softi või võtta uus super soft. Et see on nüüd selline, mida saab teha ainult nagu päriselt olukorras olles, et näha, kui kulnud need softid on, sest kilomeetrid on ju hommikul 18, siis on 19 ja siis on 15. Et tegelikult, kui sul on mingi paarkümmend kiltsa sõitud softid, siis võiks panna need alla ja need kestaks ära.
Ma arvan, et need kestavad paremini ära kui tutikad supersoftid. Nii et see nüüd oleneb väga, jah, meeskonnast, kellel kuidas rehve on. Mina paneks softid ja kui ma õigesti mäletan, siis ka Otil peaks olema kõige rohkem softe vist alles. Nii et see jääb homseks tema eeliseks. Kas ta on siin vahepeal supersofte võtnud või? Ta pani eile niimoodi, et tal oli alati üks supersoft ees. Teised panid täis softidega. Nii et sealt, mul ei ole praegu seda kalkulatsiooni ees, kes kui palju mingid rehve kasutanud on, aga puhtalt peast, kui ma nüüd õigesti mäletan ja kalkuleerisin, siis Otil vähemalt on 4 uut softi olemas minu meelest. Nii et sealt tegelikult peaks tulema päris hea edu. Käime veel kord siis saate lõpuks selle üldseisu hetkel üle. Neuville juhib 3,3 sekundiga Ogier ees ja Evans jääb Neuvillist maha 31,6. Oti kaotus juba minut 12,0 ja Oti selja taga meil veel minuti kaugusel Adrien Formeau ja temast omakorda veel 1,5 minutit taga on Andres Mikkelsen ja siis on jälle 3 minutit vahe ja on Takamoto Katsuta. Aga homme mingis mõttes algab kõik nullist, vähemalt teatud punktidele, 12 punkti on homme veel lauas, nii homne lõppjärjestus kui ka punktikatse 5-4-3-2-1. Teeme siia saate lõppu veel ühe katse Jaanile, kui on väljas, siis on väljas. Loodame, et Jaan jõuab normaalsel kellaajal Nitsasse, tal on sõita päris palju, vähemalt lõunal oli, et ei tahaks ise taaruda seal 20 kilomeetri tunnikiirusega, et päris nüristav. Jaa, absoluutselt nõus, aga siis minu poolt ma jätan siia saate lõppu selle mõtte, et Ott stardib homme 5. Power Stage'i sõidetakse 1 kord, mis tähendab, et ta saab jällegi selge eelise Evansi, Ogieri ja Neuville'i ees, kui me nüüd teisi ees startijaid mehi ei arvesta. Ehk ta on nii-öelda sellest kuldsest nelikust kõige parema stardipositsiooniga homme Power Stage'il, tõenäoliselt kõige paremate rehvidega. Nii et homme võib tulla Oti jaoks puht teoreetiliselt, kui me muid asju ei arvesta praegu, päris suured võimalused homme head punktid võtta. No hoiame pöialt, et see autoga enam midagi juhtuks. Jaa, nõus. No hübriid meie meestel on vastu pidanud, Mikkelsenil vist viimasel katsel lõpetas töötamise. Jaa, meie meestel vähemalt on vastu pidanud ja hoiame pöialt, et viimased 3 katset veel peab vastu. Kuule, aga Roland, sulle siis nägemist ja homme näeme. Homseni. Nii, ja oleme siin saate lõpus saanud kätte ka Jaani, kes oli meil pikalt levist väljas. Ma ei tea, kas ise teadsid seda, aga Jaan, räägi, kus sa oled ja mis seiklused sind täna on siis saatnud? Olen jõudnud Nitsasse ja just astusin hotellitoa uksest sisse ja tegin läbi paraja Napoleoni sõjakäigu, ehk siis sõitsin mööda mägileid ja orge 4+ tundi Kapist Nitsasse. Ma lähen siis Monacosse ralli lõppu vaatama ja miks ma nii vara sealt ära tulin, on lihtsalt põhjus väga lihtne, et mul on nägemisega, mitte ei ole probleemideks, aga ääretult mugav on sõita mägiteedel ja öösel pimedas. Sellepärast ma olen alati Monte Carlo rallil läinud lõunapausi järel siis juba Kapist minema Nitsasse, aga tavaliselt olen sõitnud kiirteid mööda, ehk siis palju kiirem, näen ära 2 esimest katset ja siis lähen minema, aga täna oli küll paras kannatuste rada, et tegelikult loodus ja kõik oli ilus, aga seal vahepeal oli 10 kilomeetrit, tuli sõita keskmise kiirusega umbes 7 kilomeetrit tunnis, ma ei tea, mis seal toimus, hiljem läks asi natuke lobedamaks, aga neid kurve ja käänakuid, see oli ikka paras peavalu ja ma näiteks ei saagi aru, et kui peaksid nüüd kõik need rallirekkad kuidagi moodi jõudma vabasse vette, ehk siis jõudma Nitsasse, kes võib-olla lähevad juba koju siin Inglismaale ja kuhu iganes, siis ma ei tea, kuidas nad saavad, sellepärast, et nendel kiirteedel rekkadel ei ole võimalus sõita.
et seal on teinekord on kaljurahn on sedavõrd madalal, et seal on niisugused mõõtelapatsid on pandud juurde, et sa saad sealt läbi või mitte ja paljud kurvid ja pöörded on niisugused, et pikad ja suured rekkad lihtsalt keeravad välja. Aga mis teoreetiliselt võib saada, kas ma ei tea, homne päev võib saada segatud? Ma ei usu, kuidagi nad saavad, no autod saavad minna, nendel ei ole nagu probleemi ja ega tegelikult hooldusel ei ole ju ka midagi seal olulist vaja. No seal üks tire fitting zone vist on või? Jaa, no aga sinna saab ju need tire fittingud ja need rehvid saab viia ka väiksemate autodega ja see nagu iseenesest ei ole probleem. Seal oli jah, ühes kohas oli märgitud, et toimub ka kiiruskatse. No, ütleme niimoodi, et rallimehed oskavad muidugi sõita, aga see oli noh, ma ei ütleks, et õudne, aga ta oli eestlasele harjumatu, et kui sa lähed kurvi, mille lõppu sa ei näe, eks, et ümber kalju hakkad keerama ja siis vaatad, et sa ei ole veel see kurv lõppenud ja on veel sisuliselt teed tagasi pöörde ja kui lähed veidi suurema kiirusega, siis tekib probleemid ja aga muidugi kõik see Prantsusmaa ja Mägikülad ja kõik need on niivõrd ägedad, et ka kahjuks neid ei saa vaadata, peab teed jälgima kogu aeg. Seal on niisugused külad 20 maja, alati on olemas restoran, alati on olemas pagaritöökoda. Sellepärast, et on vaja oma pitsai kätte saada ja oma croissant hommikul, et noh, vastasel korral ma arvan, et ükski inimene seal ei ela. No palju sa täna oled võistlust saanud jälgida, et esikohale päris tihe heitlus, aga need kõik kõvemad punktid Neuvillile siiski Ogier's? Ja ma sain ikkagi võistlust jälgida, eks ma tegin peatuspause ka, sellepärast läkski 4+ tundi ja vaatasin ka rallit ja mitte midagi ei ole teha. Tuleb suur au anda ikkagi Neuvillile, et Ogier tahtis seda 10. Monte Carlo võitu hirmedasti, ta tõesti sõitis hästi, aga mitte midagi. Viimase kiiruskatsega lihtsalt Neuville võttis riskis, tegi ära, pani võttelakule 10 sekundiga Ogier'le, mis ta oli siis 5 sekundi kanti, eks ju. Ja oligi võit kodus. Aga kui me hakkame nüüd vaatama seda uut punktisüsteemi, siis mõneti on ta üsna jama, eks ju. Tänak sai oma 10 punkti, Neuville 8 punkti, vahe on Neuville 18 punkti, vahe on 8 punkti. Vaadake, mis enne oleks olnud, eks ju. 10, 18, 15, 12, eks. Oleks vahe olnud 13 punkti, nii et ei suurt häda. Vaatame, mis pühapäev toob ja kui palju seal Tänak punkte kogu. Ei, aga miks sa ütled, et Ogier on esikoha heitlusest väljas? Lõpus tõuseb ju poodiumile see mees, kellel on üldiselt väiksem lõppaeg. Ogier on ainult 3,3 sekki maas. Ei. No tehke nüüd mulle selge. Ralli lõppes täna ja kui Neuville toob oma masina finišisse, on tema ralli võitja. Ei, mina ei ütleks nii. Me saame seda homme faktiliselt näha, aga minu teada on see ikkagi nii, et Ogier on veel esikoha konkurentsis. Vot, kirjutasin, uurisin, särgid, värgid, ma ei julge praegu sinuga vaielda, ma võiksin arvuti lahti teha ja sealt uurima hakata, aga mina sain ikkagi niimoodi aru, et ralli võitja on Thierry Neuville ja homne päev on lihtsalt homne päev. Okei, me saame seda homme näha. Ja samas võib olla ka sul õigus. Et see süsteem on üldiselt niivõrd segane, aga ma vist kirjutasin ka mingisuguse artikli mingil ajal. Täpselt seda ei mäleta, aga kui me vaatame nüüd asja teist poolt ja vaatame näiteks Elfyn Evansit, siis temast on tõesti kahju. On üldse maailmas 2 meest, kes ei anna oma kohta ära
ainsale Toyota piloodile, kes võitleb individuaalse MM-tiitli pärast. Ja neil on Sébastien Ogier ja Kalle Rovanpera. Üks on 8-kordne, teine 2-kordne maailmameister. Et juhtus täpselt see, mis Jari-Mati Latvala enne rallit ütles, et Evans peab ise hakkama saama. Mitte keegi talle appi ei tule. Ja ju Evans juhtis rallit pikalt, siis tal olid hübriidiga väiksed probleemid ja kõik. Ja palun, oleks Ogier asemel olnud, kes iganes, Esabekal appi või Mikkelsen või Dani Sordo, oleks kohe hoo alla võtnud ja andnud siis oma esipiloodile. Igal pool kirjutatakse ju, et Elfyn Evans on Toyota esipiloot. Oli siis täna esipiloot? Ei. Mängib täitsa teist viiulit täna. Just. Et seda ma kavatsengi päeva kommentaaris natuke lahata ja kõige huvitavam on ju see, et Ott Tänak võib ju rahulikult Thierry Neville'ist rohkem punkte koguda. Jaa, lõdvalt. Tal on 10 punkti käes ja homme on ju mängus veel 12 punkti, nii et vaatame. Ja üks asi veel ju, ega Thierry Neville ei ole neid 18 punkti kätte saanud, ta saab need kätte ainult siis, kui homme finišeerib. Ja palun öelge mulle Thierry Neville'i taktika. Kas ta läheb panema hullu selleks, et saada homme lisapunkte ja saada ka testikatselt või punktikatselt need 5 punkti kätte või hoiab hoogu natuke tagasi, et säilitada kindla peale need 18 punkti. Jaa, nagu me Rolandiga ka rääkisime, et homne pühapäev saab olema ilmselt kõige vaadatum pühapäev üldse viimastel aastatel. Ja seda kindlasti ja tegelikult vaata Jari-Mati Latvala ütles väga õigesti, et tegelikult me ei tea, kuidas seda taktikamänge on vaja mängida. Et see reede-laupäev on üks ralli, pühapäev on teine ralli, kuidas seada taktikat, kõik muu siia sinna. Samas natuke tundub ebaõiglane. Kui sa saad 250 kilomeetriga võitjana 18 punkti, siis palju sa homme kiiruskatseid on? Eda 50 ei tule ju täis. 3 katset. Alla 50. 3 katset, eks. Ja selle peale võid saada 12 punkti. 52 kilomeetrit siiski. Ei tundu. Okei, meeletult palju, eks. Et tegelikult tundub nagu ebaõiglane. Sa nühid 3 päeva siin Monte Carlo, eks neljapäev, reede, laupäev ja tõesti su punktisaak on 18 ja homme paneb mõni mees 3 kiiret sutsakat ja palun 12 punkti. Jaa, väga põnev saab homme olema. Jaan Jämesuu päevakommentaari ootame ka Oti kommentaare, mis ilmselt jõuavad kuidagi Tallinnasse Oti abiliste toeleks. Just, loodetavasti. Ja räägime homme juba peale ralli lõppu. Räägime siis esita kulinaarseid küsimusi ka. Mul on siin Prantsusmaale väga suured etteheited. Aga teed need etteheited ära siis? Juba on põnev? Kohe praegu või? Muidugi. Ühesõnaga tähendab, itaallased peaksid kuulutama Prantsusmaale sõja või vähemalt katkestama kõik diplomaatilised suhted juhul, kui prantslased jätkavad pitsa tegemist. Aha. Sest nad teevad asja, mida nad absoluutselt ei oska. Esimesel õhtul ma tulin ja viitsinud korralikult sööma minna, vaatasin kohe täpselt üle hotelli, oli mõnus pitsarestoran. Lähen, võtan siis chorizo pitsa, eks, see on see teravamaitseline vorst ja kõik chorizo on väga hea. Nii, ja siis nad oskasid selle pitsaga täielikult lörri ajada. Esiteks nad panid sinna sitta juustu ja kõige hullem oli see, et seda sitta juustu mängib palju. Ühesõnaga, nad juustutasid täiega selle pitsa üle. Tomatikatset oli vähe ja chorizot oli ka vähe, oli vähe oliive
ja oli vähe artišokki, et ühesõnaga ja siis kogu see pitsa põhi oli ka liiga krõbe ja niisugune krõmps, et no andke andeks, no kusjuures ma teadsin, et prantslased pitsat teha ei oska, aga ma andsin neile viimase võimaluse ja nad põrusid täiega. Ja ütlesid ikka või? Lähen järgmine päev. Ei no, mis ma seal ütlen, nad ei jaga seda asja, nad ei saa aru üldse, mis asi pitsa on ja kõik muud. Aga siis järgmine päev läksin ja siis tellisin restoranis lambaliha paja, issand jumal, see oli täitsa taevalik. Ma olen täitsa veendunud, et see lammas, kes oli mul seal samas taldrikul, et see pääses igal juhul taevasse ja ta on, kui mitte jumala, siis vähemalt Peetruse paremal käel istub praegu. Et see oli niivõrd hästi tehtud, seal ei olnud oliividest puudus, kastmest puudus, kõik oli väga perfektselt tehtud, et ütleme niimoodi, et ma teen umbes sama head lambapaja rooga, aga võib-olla mitte nii head. Et siin kohal panid prantslased mulle natuke ära. Kui ma hakkan mõtlema, ma ei olegi Prantsusmaal kunagi pitsat võtnud, ausalt öeldes ei tulegi selle peale. Ma olen alati ikkagi kas mingid molluskis söönud või siis kohalikku liha. Ja ei, absoluutselt, aga seal oligi see probleem oli, et ma jõudsin hilja õhtul hotelli ja siis minna sinna restorani, seal tuleb oodata, aga muide, mis oli väga kiht asi, oli see, et neljapäeval kirjutasin lugu Eesti Päevalehte ja oskasin muidugi restoranide lõunased ajad mööda lasta. Arvasin, et nad on avatud kella 3-ni, olid 2:30. Ja läksin siis seal kohvikutes, seal ühes pakuti magusad, teises pakutud midagi ja kolmandasse läksin, küsin süüa on. Ütlevad, et leiab. Et prantsus keeles rääkis inglise keelt vähe, ühesõnaga rääkis mingist kalast ja mingisugusest ratatuist, mis on juurviljasegu. Ma ütlesin, et võtan selle ja võtan ühe õlle ka ja mulle toodi lauale suur kandiku täis rahket leiba, või saia tähendab, veidikene kõvaks läinud saia, tuunikala konserv, mis oli väga hästi tehtud, ta ei ole nagu see tuunikala konserv, mis me sööme, mitte tuunikala, ansjoovise konserv, aga ta ei ole see, mida me tavaliselt sööme, aga ta oli kuskil, ütleme sportipasteedi ja tuunikala, tükeldatud tuunikala vahel kuskil niimoodi. Ja siis väga hea punane juurvilja kaste, mis meenutab nagu pestot. Kann, õlut, akligemi ja kõik see niivõrd sobis, kõik see pesto koos selle kalakonserviga sai juurde, et see taevalik söömaeg. Nii lihtsalt. Kuule, kas eestlasi veel on näha peale sinu? Lennukis olid, aga kas nad ja kuhu nad edasi lendasid, ma ei ole kindel, et nad üldse Nitasse tulid, aga lippe oli ja tegelikult ega ei ole väga näha olnud siin ja seal, et eks homme hommikuse lennukiga või esmaspäeva hommikuse lennukiga, kui ma hakkan ära lendama, et siis saab asjad selgemaks, et see on kõige parem, soodsam ja kiirem lend Tallinna, et seal peaks igal juhul rallimehi olema, kui nad olid siin. No selge, mine nüüd kribama päevakommentaari ja ära rohkem pitsat võta. Ja ei, pagan küll, ma olen umbes 5, 6, 7 korda Prantsusmaal pitsat söönud, iga kord kõrvetada saanud. Ja ikka mõtled, et ikka ei õpi. Mõistuspäed on. Ja. Ei õpi. Tähendab, Itaalia peab diplomaatilised suhted raudselt Prantsusmaaga lõpetama nii kauaks, kui Prantsusmaa kavatseb pitsata. Jaa. Kuule olgu, vahvad kulinaarsed 10 minutit sai siia saate lõppu ja aitäh kuulamast ka kuulajatele, nii et kõigile homseni. Nägemist. Kuues käik.